Tere, te olete päris lahedalt kostüümides. Kuidas te olete jõudnud cosplayni ja kelleks te täna kehastunud olete? Täna on siis... Noormees mängis RuneScape'i pisikesest peale ja ju siis sealt see edasi areneski, et ta tahtis järjest lahedamaid ja lahedamaid kostüüme teha. Tegu on siis Teeskutiga, kes on kehastunud Nomadiks. Ja kui kaua te üldse cosplayga tegelenud olete? Tema ma arvan, et 4-5 aastat, mina ka umbes sama palju. Ja kui julgete öelda, siis kui vanate praegusel hetkel olete? Teeskut on natukene üle 30 ja mina olen 25. Seega siis ikka ei ole päris enam lastesport. Kui kaua sellise kostüümi tegemine aega võtab? Selles ma pole nüüd absoluutselt kindel, sellepärast, et ta lisas asju veel juurde hiljem. Ehk siis oligi nagu mõned asjad on valmis ja siis sa hiljem lisad veel. Aga umbes noh, cirka mingisugune kuu, mitu kuud? Kuna tegemist on inimestega, kes ei tegele asjaga nagu täiskohaga, siis pool aastat umbes nii, noh, kooli ja muu töö kõrvalt näiteks. Kas võibki küsida, et millega te päris elus tegelete? Tema on kooliõpilane Tartu kunstikoolis ja mina hetkel töötan rahvaraamatus klienditeenindajana. Aga super luks, aitäh, veidike meiega rääksite ja head pidu teile! Aga palun, vahvat üritus teile! Aitäh!